Teistes keeltes päike läheb alla, aga meil loojub. Näiteks soomlastel auringo laske, venelastel sonce zahodit ja ka inglise keeles the sun sets. Kuidas on läinud nii, et meil on olemas tegusõna loojuma ning ka eraldi sõna loojang õhtuse vereva valgusmängu jaoks? Kas eestlased on loomult olnud suured romantikud? Kõigepealt on meil teisiti see, et päikese kohta ütleme me päike või päikene. Mõlemad on hellitavad vormid sõnast päev. Sama sõna on seega kasutusel nii taevakeha kui ka ajaühiku kohta. Loojuma esitab lühemalt väljendit looja minema. Aga mida tähendab looja? On arvatud, et looja ongi sõnasõnalt looja, ehk olend, kes maailma loonud. Seega on päikese looja minemist tõlgendatud otseselt kui looja juurde minemist. Näiteks Kristjan Jaak Peterson on loojangut kirjeldanud poeetiliselt. Päevas ilm on minemas suure looja sülesse. Väljend looja karja minema. Tähendab aga suremist. Seega tundub, nagu oleksid meie esivanemad tõlgendanud õhtust valgusmängu hoopis usu kontekstis. Päris kindel selles siiski olla ei või, sest salapärane looja esineb ka väljendis silma looja laskma, mis tähendab ju uinumist. Kindlam saab olla selles, et nii loojang kui ka looja minemine ja looja laskmine on kõik samast looma tüvest, nagu ka loom, loodus ja lootus. Pole võimatu, et päeva lõppemist on mõistetud kui uue tsükli algust, sest õhtus ajakohta on kasutatud ka väljendit päevaloode. Ehk polegi vastus siis ei romantikas ega usus, vaid hoopis optimismis.